Профессионалон футболы клубты академитӕ афтид социалон проекттӕ не сты ӕмӕ клубты популяризацийы тыххӕй нӕ хъӕуынц, сты ӕнӕхъӕн системӕ, спортивон философийы хай ӕмӕ ма уыимӕ курдиатджын футболисттӕ хъомылады технологийы хай дӕр. Фарон фӕззӕджы Цӕгат Ирыстоны байгом футболы академи «Алани». Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ йӕм рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, сисын ӕхсызгон лӕвар. Академи ӕрбангом кодта нӕ республикӕйы спортивон скъолаты хуыздӕр минӕвӕрттӕ. Ныр афӕдзы рдӕг ам ӕвзонг футболисттӕ сӕ фӕлтӕрддзинад фылдӕр кӕнынц. Уӕдӕ сӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр ис. Долгое время. Ахӕм академи нӕ республикӕйы нырма никуы уыди. Курдиатджын футболисттӕ та нӕм бирӕ ис. Ӕмӕ нӕм уымӕ гӕсгӕ фӕзынди академи байгом кӕныны фӕнд. Мӕн стыр бузныг зӕгъын фӕнды нӕ раздӕры сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн, ацы хъуыддагыл кӕй бацархайдта, уый тыххӕй. Футболы клубты академиты архайд бирӕ къабахджын у. Сӕйрагдӕр дзы у курдиатджын фӕсивӕды агурын ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнын. Уыимӕ ма куыст цӕуы клубты тренерты цӕттӕ кӕнын ӕмӕ тренировкӕ аразын. Академийы ахуырдзаутӕ фӕстӕдӕр баххӕст кӕндзысты нӕ республикӕйы сӕйраг командӕйы рӕнхъыты. Мах кусын ӕрӕджы райдыдтам ӕмӕ фыццаджыдӕр кӕсӕм, нӕ республикӕйы цы курдиатджын футболисттӕ ис, уыдонмӕ. Ӕркӕсӕм сын сӕ арӕхстдзинадмӕ, архайӕм семӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕнтӕм нӕ цӕуӕм. Футболы академимӕ ӕвзӕрстытӕ цыдысты этапгай. Фыццаг бон ӕрӕмбырд кодта районтӕй чи ссыд, уыдоны. Ӕрыгон футболисттӕ ӕвдыстой сӕ спортивон арӕхстдзинад. Алкӕй дӕр сӕ фӕндыд хуыздӕрты хсӕн уӕвын. Дыккаг бон ӕрӕмбырд сты горӕттаг лӕппутӕ. Кӕронбӕттӕны та ӕрӕмбырд кодтой спортивон скъолаты футболисттӕ. Академийы ӕнтыстдзинӕдтӕм егъау ӕвӕрӕн бахӕссынц дӕсны тренертӕ. Уыдон ӕрвылбон архайынц сӕ хъомылгӕнинӕгты фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕныныл. Не надо бить издалека. Больше передач. Дима, вот здесь ширину ты смотри, да. Сӕ сӕргълӕууӕг Владимир Ракунов йӕ кандидатурӕйӕн рахастой Уӕрӕсейы футболон цӕдисы. Владимир у Саранскы футболы скъолайы хъомылгӕнинаг. Йӕ фӕлтӕрддзинады фӕндаг уыд тынг цымыдисаг. Фыццаг къахдзӕфтӕ кодта куыд хуымӕтӕг футболуарзаг, стӕй ахызт профессионалон ӕмвӕзмӕ. Советон Цӕдисы ӕмӕ Уӕрӕсейы ерысты архайдта 414 хъазты. Бакъуырдта дзы 87 голы. Зӕгъын ма хъӕуы, уыимӕ Владимирмӕ ис европӕйаг футболы ӕмбалады Цӕдисы тренеры лицензи. Владимир Ракуновы сӕйраг тренерӕй куы снысан кодтам, уӕд уый конкурс сарӕзта, ӕрбацыдысты нӕм 40 тренерӕй фылдӕр ӕмӕ ӕркасты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хуыздӕрты нӕ академийы ныууагътам. Бирӕ бӕстӕты ис хи футболы академитӕ Испани, Португали, Германи, Аргентинӕ, Бразили. Зӕгъӕм, ай у Криштиано Роналдо. Криштиано у португайлаг футболы скъолайы хъомылгӕнинаг. Ай та у Лионель Месси, у Аргентинӕйы футболы скъолайы рацӕуӕггаг. Уӕдӕ нын бразилаг скъола та схъомыл кодта Неймары. Махмӕ дӕр ис зынгӕ футболисттӕ, зӕгъӕм, Александр Кержаков. Уӕрӕсейы футболы историйы у хуыздӕр бомбардир. Бакъуырдта 233 портийы. Уӕдӕ «Зенит»-ы командӕйы уӕвгӕ та 161 портийы. Абоны бон мах арвитдзыстӕм футболы академи «Алани», нӕхи цӕстӕй фендзыстӕм, куыд кусынц сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ ӕмӕ цавӕр системӕмӕ гӕсгӕ. Академийы фӕзуат фондз гектары у, ис дзы дыууӕ хъазӕн фӕзы, фӕлладуадзӕн бынат, стыр хӕрӕндон ӕмӕ фондзуӕладзыгон хӕдзары. Академийы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕзтад кӕронмӕ нӕма фӕцис. 2002 ӕртыккӕгӕм азы та нӕм скусдзӕн бассейн, тренажерон зал ӕмӕ йӕ сӕр ӕхгӕд кӕмӕн уыдзӕн, ахӕм хъазӕн фӕз 500 адӕймагӕн. Ныр ахуырдзаутӕн ис ӕнӕкъуылымпыйӕ ахуыр кӕныны, тренировкӕтӕ кӕныны ӕмӕ сӕ фӕллад уадзыны фадат. Бирӕтӕ сты ам сӕ бӕллиц сӕххӕст кӕныны тыххӕй. Гыццылӕй ма футболмӕ кастӕн, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ ӕртӕ азӕй дӕр, ну, цыппар азӕй, фондз азӕй мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ футболмӕ бацыдтӕн, ӕмӕ загътой, нырма гыццыл дӕн. Аз, дыууӕ азы фӕстӕ сӕм бацыдтӕн ӕмӕ еудӕр ма футболӕй архайын. Академийы ахуырдзаутӕ сӕ азтӕм гӕсгӕ дихгонд сты цалдӕр къордыл. Алы карӕн дӕр дзы ис хи хъомылгӕнӕг. Боныгон ӕмӕ ӕхсӕвыгон дӕр вӕййынц сывӕллӕттимӕ. Райсомӕй сӕ бацӕттӕ кӕнынц скъоламӕ. Сывӕллӕтты бон райдайы авд сахаты ӕмӕ 30 минутыл. Хъуамӕ цырд бахӕрой ӕмӕ цӕттӕ уой скъоламӕ ацӕуынмӕ. Как ты, Гришка? Молодец. Илюха, нормально? Часы одевай. Чего ты их не несешь? Лӕппутӕ сӕмбырд сты, сӕ хуыссӕнтӕ бафснайдтой, ныр сӕ бон у хӕрӕндонмӕ ӕрхизын. Бирӕтӕ фастфуд ӕмӕ чиныгтӕ уарзынц, фӕлӕ академийы зианхӕссӕг хӕнаджы тыххӕй хъуамӕ ферох кӕной. Цы хӕрынц, уымӕ лӕмбынӕг цӕстӕнгас дарынц, уымӕн ӕмӕ хӕринаджы хӕрзхъӕддзинад у спортсменты раст хъомылады сӕйрагдӕр фӕрӕзтӕй иу. Аходыны фӕстӕ сывӕллӕттӕ цӕттӕ сты скъоламӕ, автобус сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Дыууын минуты фӕстӕ академийы хъомылгӕнинӕгтӕ вӕййынц сӕ бынаты. Ахуыр та кӕнынц Советон Цӕдисы хъӕбатыр Зӕнджиаты Владимиры номхӕссӕг ӕвддӕсӕм скъолайы. Цыбыр рӕстӕгмӕ кълӕстӕ байдзаг сты, ахуырдзаутӕ лӕмбынӕг хъусынц сӕ ахуыргӕнӕгмӕ. Академийы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ скъолайы ахуырдзауты программӕ у иу. Сӕ тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрыгон футболисттӕ хъуамӕ уой хуыздӕртӕ куыд футболон фӕзы, афтӕ скъолайы дӕр. Науӕллӕ скӕнӕм, райсомӕй бахӕрӕм, мӕ скъоламӕ ацӕуӕм, мӕ скъолайы фӕстӕ та ӕрбацӕуӕм, дыккаг хатт ну, обед нӕ вӕййы. Мӕсти та нӕм вӕййы фынӕй фӕкӕнӕм, мӕсти та нӕм вӕййы тренировкӕтӕ. Тренировкӕты фӕстӕ та фӕкӕнӕм нӕ урочытӕ. Скъола ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ ахуырдзаутӕ ӕмӕ академийы хъомылгӕнинӕгты раз ӕвӕрынц ӕмхуызон домӕнтӕ. Хицӕн ныхасы аккаг у сӕ уӕлӕдарӕс, клубы сӕрмагонд нысанимӕ. Алы ахуырдзауӕн дӕр хуыд ӕрцыд йӕ асмӕ гӕсгӕ. Ахӕм формӕ мӕхӕдӕг дӕр скӕнин. Спортсментӕ цы хӕрынц, уымӕ сӕ цӕст дарынц скъолайы хӕрӕндоны дӕр. Уроктӕ вӕййынц 13 сахатмӕ. Ахуырты фӕстӕ ӕрбаздӕхынц автобусыл. Мӕнӕ хъомылгӕнинӕгтӕ арӕзт сты сӕ агъуыстытӕм. Ныртӕккӕ раивдзысты сӕ дзаумӕттӕ ӕмӕ банхъӕлмӕ кӕсдзысты сӕ хъомылгӕнӕгмӕ. Уый сын бар ратдзӕн хӕрӕндонмӕ ӕрцӕуын. Кӕд уагӕвӕрдтӕ карз сты, уӕддӕр сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цӕуынц. Хӕрынмӕ дӕр ӕрбацӕуынц сӕ ранвӕстмӕ гӕсгӕ. Алы кары къордӕн дӕр дзы ис хицӕн стъол. Ӕмӕ мӕ бон зӕгъын у, ардыгӕй ӕххормагӕй никуы рацӕудзысты. Уӕлдай ныхасы аккаг сты сӕ хъомылгӕнджытӕ. Уыдон ӕрыгон спортсментӕн сӕ ныййарджыты рӕстӕгмӕ баивынц. Сӕ мадӕлты бӕсты сын ам вӕййӕм мах, ӕмӕ нӕ бон цы уа, уымӕй мах сывӕллонӕн хъуамӕ баххуыс кӕнӕм. Кӕм ныхасӕй, кӕм зӕрдӕбын рӕвдауынӕй. Хъомылгӕнӕджы куыст ӕнцон нӕу. Цӕмӕй дӕм сывӕллон хъуса ӕмӕ дӕм бара, уый тыххӕй бирӕ бакусын хъӕуы. Сывӕллӕттимӕ хъӕуы куыд фӕлмӕн сдзырд, афтӕ сын хъӕуы фидар ныхасӕй дӕр бамбарын кӕнын, ома хистӕр чи у, кӕстӕр чи у, уыдон хъуамӕ сывӕллӕттӕ ӕмбарой. Сӕ миддуагы фӕтк сӕ гыццылӕй рынмӕ кӕй зонынц, уый нын нӕ куыст бирӕ фенцондӕр кӕны. Мӕ хаттӕй-хатт сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр фӕзонынц, кӕм ӕмӕ цафон фӕхъӕуы цы кусын, уый. Махӕн нӕ куыст у раст фӕндагыл сӕ слӕууын кӕнын, ӕмӕ сын сӕ мадӕлтӕ ӕмӕ сӕ фыдӕлтӕ цы фадӕттӕ радтой, уыдон мах кӕй баххӕст кӕнӕм, уый. Спортсмены царды тренерӕн ис сӕйраг ахадындзинад. Уый сывӕллоны сӕвӕры йӕ спортивон фӕндагыл. Нӕ тренировкӕтӕ иухуызӕн нӕ вӕййынц, алы тренировкӕ дӕр вӕййы ӕндӕр хуызӕттӕ. Кӕм фӕкусӕм координацийыл, кӕм ловкостыл, кӕм вароттӕ фӕцӕуынц. Нӕ дуаргӕсты дӕр сӕ тренертимӕ, дуаргӕсты тренер дӕр нӕм ис, мӕ уыдонимӕ фӕкусынц. Афтӕ нӕхи фӕцӕттӕ кӕнӕм, къуыри кӕрон та нӕм вӕййы хъазт. Ӕдӕппӕтӕй академийы кусы 13 тренеры, ӕмӕ дзы алчидӕр зоны сывӕллоны зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын. Мах хауӕм Уӕрӕсейы футболон союзмӕ, ӕмӕ дзы ис Уӕрӕсейы методикӕ. Мӕ ууыл кусӕм. Нӕ хистӕр тренер нын радты куыст ӕмӕ алы къордӕн дӕр радты йӕ азтӕм гӕсгӕ куыст ӕмӕ ууыл фӕкусӕм. Правая, левая. Вот тут правая потом левая. Кӕд афӕдз кусӕм, уӕддӕр нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвзӕр не сты. Цыппар турниры архайдтам ӕмӕ се ппӕты дӕр кӕронбӕттӕн хӕйттӕм рацыдыстӕм. Тренер йе ппӕт амбицитӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ ӕххӕст кӕны йӕ хъомылгӕнинӕгты фӕрцы. Алы тренерӕн дӕр ис йӕхи техникӕ. Ис нӕ академийы хъомылгӕнинаг ахуыргӕнджытӕ. Ма уыдонимӕ кусӕм иумӕ. Ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ, нӕ сывӕллӕтты исчи ӕвзӕр куы ахуыр кӕна, уӕд иумӕ баныхас кӕнӕм ӕмӕ сывӕллон уӕд тренировкӕмӕ дӕр вӕййы ӕмӕ йӕ нӕ бауадзӕм. цӕмӕй тренировкӕмӕ рацӕуа, цалынмӕ йӕ оценкӕтӕ нӕ фӕхуыздӕр кӕна, уӕдмӕ. Хъомылгӕнинӕгты тыхджындӕр ӕмӕ лӕмӕгъдӕр бынӕттӕ базоныны тыххӕй амонӕджы бахъӕуы ӕхсӕз мӕйы. Уӕдмӕ бамбарын вӕййы алкӕимӕ дӕр сӕ цавӕр методикӕмӕ гӕсгӕ кусын хъӕуы, уый. Сывӕллӕтты алы карӕн дӕр ис сӕхи тренер. Уый архайы йӕ хъомылгӕнинӕгты хуыздӕр ӕмӕ лӕмӕгъдӕр миниуджытӕ базоныныл. Алы сывӕллонмӕ дӕр вӕййы хицӕн ахаст. Ацы спорты хуыз домы, цӕмӕй футболист тагъд хиза иу тактикӕйӕ иннӕмӕ. Уый тыххӕй та хъӕуы куыд физкультурон, афтӕ психологон цӕттӕдзинад дӕр. Ну, моя главная обязанность это... Мӕ сӕйрагдӕр хӕс у академийы ахуырдзауты психологон ӕнӕниздзинад. Уымӕ гӕсгӕ саразын алыхуызон тренингтӕ. Сӕ фӕрцы сывӕллӕттӕ иумӕ уӕвын ахуыр кӕнынц. Ахуыры азы райдиан сӕрмагонд тестты фӕрцы рабӕрӕг кӕнӕм сывӕллӕтты тыхджындӕр ӕмӕ лӕмӕгъдӕр бынӕттӕ. Тренертӕн ӕмӕ хъомылгӕнджытӕн раттӕм бӕлвырд амынддзинӕдтӕ. Ахуырдзауты ӕнӕниздзинадмӕ ӕдзухдӕр кӕсынц дохтыртӕ. Цыфӕнды фыдбылыз дӕр уайтагъд аиуварс кӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыдбылызтӕ нӕм арӕх нӕ вӕййы, фӕлӕ ахӕм хъуыддаг куы рцӕуы, уӕд сӕм нӕ дохтыртӕ ӕмӕ реабилитологтӕ уайтагъд ӕркӕсынц ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъӕугӕ хостӕ раттынц. Аходӕны фӕстӕ ахуырдзаутӕ араст вӕййынц ахуырадон къласмӕ. Фӕкӕнынц сӕ хӕдзармӕ куыстытӕ. Уый фӕстӕ та тренировкӕтӕ райдайынц. Иутӕ раздӕр, иннӕтӕ фӕстӕдӕр. Цӕмӕй сӕ алкӕмӕн дӕр бынат фаг кӕна, уый тыххӕй дыууӕ футболон фӕзы адих кӕнынц цалдӕр хайыл. Алы къорд дӕр архайы хи тренеримӕ. Академийы сӕйраг тренер Владимир Ракунов ӕрзилы се ппӕтыл дӕр. Бӕрӕг кӕны куыд тренерты куыст, афтӕ сӕ хъомылгӕнинӕгты арӕхстдзинад дӕр. Нӕ тренертӕ алыхуыз техникӕтӕм фӕкӕсынц ӕмӕ уыцы техникӕтӕй се ппӕты хуыздӕр уроктӕ чи сты, уыдон махӕн февдисынц ӕмӕ мах уыцы техникӕтыл фӕархайӕм. Футболы академи дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕн дӕр, сывӕллӕттӕн дзы сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ууыл йӕ рӕстӕджы зӕрдиагӕй бацархайдта Цӕгат Ирыстоны уӕды сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Академийы ис хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ, уӕлӕдарӕс, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ, цӕрынӕн ӕнцонвадат уавӕртӕ. Академийы ныридӕгӕн ис бирӕ раппӕлинаг футболисттӕ. Хистӕр кары фӕсивӕдӕй снысан кодтой футболон клуб «Алания» дыууӕйӕн уӕлӕмхасӕн къорд. Ныридӕгӕн уал республикӕйы дыккӕгӕм командӕйы академийы хъомылгӕнинӕгтӕ хъазынц ӕртӕйӕ. Футболон академи «Алания» кусы ӕрмӕст афӕдз. Фӕлӕ къаннӕг рӕстӕгмӕ стыр ӕвӕрӕн бахаста республикӕйы футболы райрӕзтмӕ.